alo mai o nisi nei o tātou tā la fau o mwhaina tu whātasia lau Radio Samoa. O suinga lo whaofi atu mo tu la fono le awa malosi, o se suinga le afia fiai le to o telo le au Pasifika, ai me se foi pisi nisi la Haiti to tonu o New Zealand. O nei suinga le tu la fono le ama whae o na tatala pa pia yaso malolo, o le Anzac Day ma le e seta. O le afeso soani foi pisi nisi e tautua ina tangata I hia matata, ai mese o le atele ai awa noe poto ai tangata e fia I talonga, e whaia I yaso malolo. O le vai aso taluaina pasia I le whaitaunga lona lua o le tulafuno tau whaofi, e toi teu ina I le sale and supply of alcohol. Sales on Anzac Day morning, Good Friday, Easter Sunday, and Christmas Day. Ma a whai e pasia lea tulafuno tau whaofi. O le ama whai loa na tatala papia I tua to le vai luang o le po I aso o le Anzac, ma so malolo le seta. O se manatu o le whai pula le lisi ma le vaenga whai o le Act, Cameron Luxton, ina ua whaatala noe le Pacific Mornings, na ia tā uai o tula fono lo iai nei, wa ova le saisaitia ma tele ai le nunumi ma le tala whiangai. Wa tele na wā tula fono o saisaitia le whaatinonga o pisi nisi, ai mai se lava pe a whiai whaafia ma le awa malosi, ma le tele o whenumi ai, ma misi ai ni awa noe whaatinoe pisi nisi. O le tausanga nei pa tonu lava le Anzac Day I laso to nai, ai o le whai unga fo le nao le vai aso e talimalo ai kalai stete le Super Rugby Pacific. Lea e lima ta alonga e whai ai ma le po le asfaraile e o lava le aso saa. Whai mai laksen e mana amia o na whai le whai taunga whai o le tula fono tau whao Filipale mene I le aso mua a Perila. Ina e mawhai e le ai o kalai stete o na matua matanga o fiela na tani ngā malo. I le whai unga le nāwai aso. Pe ato e whetu na I suinga o le ai I taimi o le atatala I no whangatawa I taimi whapena. Na poloka foi feo ingo ta avale le tai ao na leila I whaitu o Southern Motorway I Aukilani ina wala veveni ta avale State Highway tasi I le vale Princess Street ma Mount Wellington ma poloka I laina e lua o le motorway. Tau whaalavave atu wai ma le isi laina lona tolu I le nā lava awala. Whaato akilia awala ia I le tūlai suma tasi le tai ao na leila. Ina o toi matala o ma laina o le awala mo feo inga. Ta awe leo na o atu au nanga mo whaalavlave whaafuasei, o no ni ta avale na lave vea. A whatono le iwa le tae au na tula I ali whaalavlave tau ta avale le State Highway tasi, e lata atu le tū mā tū. E tele tangata na avatu le whale mai ini manuanga miti. Ele I umi lava le na whaalavlave eva ia fo I le isi poloka o ta avale, silia ma le 4 kilo kalama le mamao ma le Princess Street I le tū I sasae anga I saute o le East Tamaki Road, I le pito e awhi atu I le motorway. Sa iaini ata na puen ma va iaini ta avale ua matua whaaleanga ina ma se loli lea e lawe vea whaatasi le o ngata tono le motorway. O loli potia mai pēr le tele o whaalavlave tau ta avale wa a fiai fo I soifua. I le whai unga lava o le vai aso ta luai e to ono tangata ne li potia mai le maali liu ni whaalavlave tau ta avale. I vaenga e se esola atu noo. O ana nafi na I se whaalavlave tau ta avale na maliwa se tangata I Waioahu, Bay of Plenty, ai maliliu I se tangata o whaalavlave I le State Highway whaatolu, I Stratford I le tae au po o le aso ana nafi. O le tae au lava fo I ana nafi na maliwa I fo I se isi tangata I no lave vea ni ta avale se lua I Auckland Southern Motorway e lata I Onehanga. I whaitu o saute Aukilani e to alua ni tangata na maliliu mai whaalavleve ese tau ta avale se lua na tutupu wai. Ai o le po fo I le aso tōna I ta luai na maliu wai se tasi I Hamilton I na olavea fo I se ta avale. O lo whanga solo peso su e ngā leo I nei mau whaalavlave. Inisio talo le tūlai tasi le o uli nei, a fuafua e whaamatu o mai ai le Ministry of Business, Innovation and Employment, fwai numero 4 o fuafua nga whaatatia le malo mo le au whainga, o le swau o lo o mawhai na te wina e le malo, a o tātawanga I atu I fuafuanga ta I lua vai asa mawhai lo mai New Zealand, le tūlanga lo I ai le sapalai o le swau o mo le atu no, a o whanga solo pea, le taua I sasae tūtonu, ma a fianga lo tāpuni ai le Strait of Hormuz. Is it tusinga I lungo le X a o le I whaia le fono a kapeneta,
Na tāuai le awhionga le Palemia, Christopher Luxon, e whaamoemoe le tū lai whālea o uli nei o le anga i mai ai, whaatasi ma le minsta o tupe a Nicola Willis, ma le minsta langolango o le maalusi anga ia Shane Jones, e au mai ai se li poti pito lata mai o le nei mata upu. Na tāuai Willis e le tai au nei o lo o ia whaatalitali, e ono si ila ititi lunga le au whainga tono le aso, o lo whaatulanga mo le au whainga o le suau o lo o iai. A o loo whaawau pēr o na lava le suau o loo teo mō New Zealand e le ngata le suau o le i tutono le atunu. Ai o loo anga mai fo inisi o sapalai. O loo iai lava isi fuafuanga whaatatitia le malo ina ia whaamauti noa o loo lava tā pena mō le sapalai o le suau o mō le atunu. Ai o loo tālia se isi li poti latal mai le au auli nei. Mai la fionga le li Palemia e whailo mai ai le au whainga tonu o iai sapalai le teimi nei. Male sa palai o lo anga i mai vaa e au mai i a sua uu. Mai tala mulmuli o le Elisa a vea ma minsta le whainga malo le National, ia Alfred Ngaro, o le atau vao se sui ma le vaeng wha upwhai o le New Zealand First, le whainga palo tau lo manei. O se vasisilanga le na whaia a o le ianga i atu Winston Peters, mo lana State of Nation speech. O le tūlanga maalie na iai, o na e whaia ne le whaasisi langa Winston Peters, ai wala awane se isi o le au fia na awai, who are you? Fōlinga mai e iei si o le au fia, e lātou tele i malama po o ai le sui, ino ua mawai sina fōrasanga po le sui whai pule, o na tama whai leo ngaro e toi whai loa atu lo na tangata. O le lau ngā Peters na ia toi wha amauti noa atu ai i le vaiang wha upwhai, o le anga i atu la lato whaala wilo mo le palota. O le tu SSA no le Energy Gender Trails, lona winga, o le atu SSA le vaenga o lo sapala ia le swau po o generators. Mai ia i lato o lo whaatawina atu le swau o po o retailers. O le aleto e mawhai e o no lato pule e na uma le manusi anga le letise, ma le tau le letise. O sa mata upu wa levo na tau mawhai le suita i tau le New Zealand First, Shane Jones, e u nai. Ma le folanga le tūle na o le anga i ai le lato whaala wiloa whaato sina po le campaign, mo le whainga palota leo le alo manei. E tele isi mata upu na pa i ai Peters ilan launga. Ai pei o le mata upu la walunga lea, o le awha amatila tila i lato whaala wiloa. O tato telefona mo le nei tūlao lea so mai lau Radio Samoa whaaftai whaafunga mai, whaasoifua ia. 24 hours a day, 7 days a week, Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz.
Se ikaw faasa o sao Se iyo ukalia kumua Kelesia ilo anti malanga ulo Faalo mo maila kianga Te faale leila ulo faisaka Oke fo iya ulo faa ulai Oi malau pama Fai mai o ia ole sifi Ainga fasingei o ela ulo o miti Kau faa ke i o e ile paelo mai A olea fo i ua koe fai Ma ai au kanga onge Faa puku wangai se kingi kalonge Oke kau ngo ulo faa si mau Vai malou oke Hi ha ha Wavevela ukokonga Kalu oe kelesia Makianga wafia fuki ululusia Hi ha Wavevela ukokonga Kalu oe kelesia Makianga wafia fuki ululusia Ola uva ai ke fia ka maleanga Wa e fiki mai lo upu ke maua e engela upu i mangama Whaalongo mai lali i rasta Waka kaulonga e ku ua Samoa O pikongele waka pena kuilonga solo akoa E ai la male koea inga o lewa whau kua ilo maainga Whaian olo wa so male ainga ele anga lo ko i whale E fai e oe ai o ufa afu ai I lau whangau Hi ha Wavevela ukokonga Kalu oe koea inga male fai rasta Wafia velo ole seila Hi ha Wavevela ukokonga Kalu oe koea inga male fai rasta Wafia velo ole seila Wavevela ukokonga Kalu oe koea inga male fai rasta Wafia velo ole seila Hi ha Wavevela ukokonga Kalu oe koea inga male fai rasta Wafia velo ole seila Hi ha Wavevela ukokonga Kalu oe kelesia Makianga wafia fuki ululusia Kelesia Mafo, le leva ai le kafanga O le lima fena e fai ai ale konfaka All I hear is Radio Samoa, Radio Samoa, Radio Samoa. Tasilima iwa tolu amo. Radio Samoa, kasilima ivokuru amo. Le teimla kula wanti le Radio Samoa le divango la woli le se anti an lu se fulu ma le family tu tene le tu line lua ile de ya woli la so fua so lu fun mal tolu le di mansino mati lua fe lu se fulu ma le ono malo le fe le feva ma lo fulu sai tu tu magan wenga be on to fia lo to pa ia ma lo to ma manuele nganting to no sila Eva pe foi so se tunu o nei la lo langi o lo e mafuta mai e mi se le volo tanto fa se no banga I Samoa lunga o le tanto wala le o le tasi ono tesi ma le tasi famo pa talo fanto ele pol kalambela wodi ma fonga mua ia te o ele di vaingo la wobli ma lo le o sai ma lo le tangwa tai tiu te manga wenga pe ona am tria mai
ele tai awa na leila ia o disi fuina a mantai le vaveau ia pe sanga lulu mai foi le po dai faisi na mano longa ia a tono foi o na ua maua sina fa siliga malosi e anga ia tu e piki le fana wa onga ile tu wa yo onga e se teimi ele o toi mama ia malole o sai malole tawantai e ma le fingo fiele di vaita le tulanga foi e pe o nei ia le alu ilunga o le tau o le tātou pengi singi le ngale wā luangia ilunga. Ia e momoona wha malo le whatalenga ia titia. E pe ona iele tau maftanga mai le tau na le la. Si e ria mai fo i stemili mawantu lau tātou maftai le rivaengo le awoli le tātou porkalami o le awoli mafunga mose i uliele tu lai wha antale wha. Awira tu se toe wha upoponga o tātou talamai le Pasifika. Ma le lalolangi e tā pena mai eile whalatua ia Miriama la la tō pobari o le suiele o na fōwha tasi mele whionga ia li a tau savea ma le tātou polkala masani o le ngā ngaifo whaiva le teimi a matai fōi o na mānawa ngā ruenga a le pa ia ma le maro le turu i le fiafiana nei bita i o le tai au na lila o le na whilo ia i le sunga le li pāle mia ia Christopher Luxon ma le auto si tala fo i se tau wha ma tala mai. E ala tūranga i peo le iaia le anu i lunga o le tau o le ping singi ma le kiso i le riva i tau o le tausanga o no le taua o lo whaiele o i Iran. I le vau Iran i sala e luma le turu o Amerika. E le masina se i mawai atu nei o le tūranga sa iai. Le mawalunga sa iai le tau o le iwa tasi tolu tā la tolu sfuruseni. Ia, ole kiso le wa iai. Inisio pamping singi ngawa tolu tā la se fulu ma le tasi sene. Ia, ma le tātou ping singi foi lele o le iwali ba. Tolu tā la lima sfulu sene. Ia, mai ole tūlanga i pe o le iai tau o ping singi le rewai tau. Ua pito i mawalunga atu le taunga tā. O le tau o le ping singi le wa iai le teimi nei markiso. Pe afu antu le vai teimi le na vevesi iai. Ia le turu o Lucia ma le turu o Ukraine le o mai level teimi nei. Ia o lo o whaia le tau i le vau ia turu o lua. Ia mai o le whilo ingala le li pāle mia ma lau tustala i le tau na li la. Whai mai. O lea o lo o mai vaa i le teimi nei vaa swau. Ia ma o le awha pele o na taunu mai ia le tele o vaa i te tonu o le isi lua vai aso e pei o na ta o mai. Ja, mai le mai te wantula ia i le whaamtalanga le pe o le tu ina mai. Wai, o le ua me i le malo, i le tulanga fo i le o le wha i lo mai. Wha lua i le vaiaso. Le ala i pe o le ia i le so, ia ma sea so le rifo i vaiaso. E wha i lo mai e, po le ali te le o le sapalai o le ping singi markiso. Le o lo tutoi tono le tātou tru. I le teiminei mai le aso sfulma le vanua matio o mai le sofa mai. Fas fun maleiva tesi maleiva aso o le tātou peng singi o lea o lo o iai tutono New Zealand ia malunga o le sami fa iva tesi maleiva aso o le tiso fas fun maleiva tesi maleiva aso en sauno fo ia le li parmia il filo ingalavale le taia ona leila o le fa mua le sila iai le malo ona o le tele o tātou whemalanga inga tono New Zealand e wha o ngai na ele tiso o le mafua angala lea o lea e ave ile wha mua le malo ile sila ile tau o kiso lo mai e o atu le masina fo le masino a perila a tonu o atu ia se feso soani po se tau wha mama avenga lai titi mai le malo e tau wala mai le kiso ia o ka koula ia ka avre pingsingi o lono winga ka ko ke o sa ia ja, o le penisini va lele fansun mal fantasi mal fitu aso le o lo toi maratua e faita u mal penisini mal kiso le toi le lau ele po lau fanu New Zealand e ai me se isa palai e pe ona au de mai va fa mai tu sama le vanu va o lo o va pele ona yel fa me moi tonu mai nisi o va ai le aso mo a perila mai le vanu ona va ai fitu o le yel fa me moi tonu mai i le vale o le aso sfumale i vanga i le aso lus sfumale lima o lono winga ia watu tawana taunu mai ia e manatua fui me nei o vaa o vaa a wha pia mai ia o le pili o ka le ma whai unga ungu o koe le vaa ia e ele taimi e so wai le sam e ele taimi e wha tuai mai iai ia o le mafu angalale da e tu mai ele pili on ta fui le
ia e hono taunu mai ele va ia a faila o lele vea ko ile pilioka le sfulu iwa ngai lus fun malima ia o lona winga ia e tanto te fantal talivele le po le ale ke mi e sa e taunu mai ai ia le tanto va o longa winga o le makua fa fanga le leila o sol fa nu a faia lantala tatu ia le tau fa le fainga arwen o lona winga fa kauli ringia o se vai ki sa valiel ko fa le fainga arwen e se fe il pensin ia wai e leo yese tulanga foi lele le tabai ono fa titi ai pe tau wan wai lan ia ka wor ka ko pensin no fo el fa ngor vai so mo ma fo mo fa pe woi ka fe ile anu ilungo le tau el pensin ile wa ye tanto masano e kula ka loinga inga ka uma ka ko pensin o ina ole antanto vai ai lo fo ia le isi ko inga nga o ile la fa o le meka o nga o pensin ai le nga o mai langi pam pensin au tilo o le la nga o mai i pensin o ka ko ka va ia o tono fono fa le mo to ma fa pe o me ia nga sau ia ka kifa o le a fa solo kwa inga mo o le a fa solo kula inga fa mo ia nga me ia ma singa ko maka i me ne yo ante ti fanga ai o le tulanga le da tangu ona tanto sila ia ia mai nava luas fulu aso le peng singile maua mai ai se fulu male ono aso le kiso ia mo se fulu aso o le peng singi va lele ia po a umangi maumea ale iai se swing ma le mingoi mai va asua ulai o le Strait of Hormuz ele haia ma se mea o le a suia i le anga i antuluma o lono ui o le a makwai polo ngai tanto ia ele ngantaile a faiele o maua mai se isi sa palai mai nisi o antunu e peila o na yeile antunu o Lucia ia ua o kako Korea i saute mawhea Singapore o inale au mai ele tanto pengsingi ma le sua a min ma le kiso ia mi se ia le pengsingi va lele a lenga whea i va lele i le teipi nei ai a ruai sioki le kako pengsingi o longo kwa ke le wha le ton o le ai tanto ai ola ye ni sifa o ponga o filo inga le li pa le miema le o sengo tu stala tono New Zealand pe mai ai le fontanga fo ile cabinet al malo New Zealand ile a woni o le so lo winga o le tulai fa ya tono o tie wo ye sina swinga mali ya pe o ye fo ni siva inga tono tanto sila ya ai la mal fa mtolanga le sa wai wa e fa pe a lu lunga le pensingi le ka le pensingi ia nga ke iana ia le ua makwasi ki fuore anu lau ka vat ai family fam talanga le io lo te va ia tu ile timi nei mala tanga tau le alu lunga le tau le soi fuanga min le tau le ping singi le wata tu yene o anta tau ona e sila e le fa nga ino lau ta vale po o fe kaui le fa nga ino lau ta vale o le winga le fa talanga le pe ona fa pe mai o au malanga pupu o foi e alu i le fale o loa pe alu wantu i le fale ofu alu wantu e mamoli tamitia onga pe ki alu i fea o mai e luas fulu pasene o lau peng singi po le kiso o le ngā e ke wha o ngā inga pe luas fulu pasene e sili antu wailo wha o ngā ina o le peng singi po le kiso o lau ta vale onga o le ngā e malu ulu le afi o lau ta vale ai e mawhaila ona e tango voi lele tu whatasi uma i e whaile kei mea kasi whataita inga o lau sa hauni le tai au whatasi mara whanau momoli i lan tau le a onga uma loa e me i a kuloa whailau whataunga uma lau whataunga i auna e halula ia lea a whapeo le ke misi i halu le ke misi a whaio ngai ke anu e whaio kingirima a ruako e whaio kingirima a whaio lau maka a ruako whai e whakasi le kemirga a faila e uma mea nao na e whaia le teimia tas whaimai. O le ngāo le a whaasawa i nā ia lau ping sing. O le si hawa enga le a tonu te le lopo o le e manatua le tātou tru. A whaia te le pe la po al tau tāwali. O lono winga i te le fui le awhio le tāwali. A whaila te le awhio le tāwali. O le mea mua e ke whiwe uku nau kāwali. A whaifoi la o le iwa lima po le iwa valu peng singi ngai uku e lau kāwali. O le makua kaunga kā e le neiwa i tau. Au tua inga tāwale fui la na. O le makua fia fia ar kāwali ngai ingu le peng singi. Pe a whainga lo woso kui ile le tewi.
sau le fale o so ki o le supermarket sau le fale o so ki o le kaulanga whaakau sau le fale ia o so ki o le mall ko e aruangi le fale a fia umala so a pe wa whape lima umalanga ele u mia mai le pine na va yantu le ping singi o kawale u mingo ia ona o le fa me fa mtalanga o le malu o le fior kawale e ke le ping singi ia mshanga ko malanga popui aya e kangongi fa o la kawale fa te inga ya lu tele si ti joy fo imai e ke fo imai ele kai ke le se mingo yo le ping singi awa fu ile o lawa umil temi la o la ile afi ia mala wo vela la fi o tap o talana tangata le au mai lungai ia le ka ko fa mala mangale na ina ia tanto sila le ia e vaenga e mafai ona tanto fa sa wina ile ping singi le wa lunga le langi le ka ia o le isi vaenga fa mai o le fa ke le o le fa mafai no lo vai ile vai ping singi ia o leisi dan vaenga tangona e silsila a fa o os kanga kai fia e fa vividi pa wala ka lo knowing tang fa ma lo vai fa mai e fa mtalanga lo te vai tu o to tele tanto e afu e fa sa le taval ia pe antu lanta foi le ina mumu mai le moli mumu e kere mau aloa la le sao i le mori mumu. Ona e makua i kuwa he lua loa le le ka au fiora ka vale. Ea, o le ala e whembai le tala. A whaila. O le vai pa o lau ka vale. O longo winga. O le a ke le ai fo i la ia lea. O le ping singe atu. Ia o nga e le o malo lo si pe le o a toa. Ia le malo si o le ea ngai kongo pa o lau ka vale. O le singa me alu vale i le ka kou ping sing. Ia onga o le vaveoso, ia maruso onga kūre kaufi. Ia o le tūlanga le da, e kele isi mau me ia ke vai a kwai. O leo ke mawhauwhau, o mea ia ka koi fie e ka kou. O le vaveoso konga ka avali, vavele mingoi, kūre ka ofi, ia manga o e muarau ka avali pe awhape lua lein le o la aluaku merge kongion. Ia o nei vaenga nei tauon tanto sila ia wa konga koe fa ma akira kan ko la fu ile saka ko la ai sola ai ava be o ngai lava la fa so lava ma toi la antu tupi e vai ia fo ngai le nei vai soli au ai ke fa vai au lava ke fa vai alu male a ko ia alu wa oi au ai ke pole se mes kasi pelu ai e te tauona tanto manga fanga e le tūlanga fo. E pe ona iai. Ia le rei waita. Masano anga ua. Aruangea i runga. Ia le tau o le ping singi ma le tupe wha asili. Ia o le wato e wha popo i le kupe le masanga e kongi. O inga ngofo mama fau. Mea e o mai le amatanga o le masino matiwa makanga si i le kako pingsi. O le maanga ie i o nga hawaika. Kua ko le so lusu marvat. Ia marumara kiki mea o februar. Manga ye o ka wor ping singi le 20.000 na pe ava pe foi le pa lua ta la tolus fulmon tup ia pe lua ta la lus fulmon tup pe a o ina pa sa war kamarga i le lu o ba kumre kolka la ba surki ia ai ka ko sa i se ka ko me faila nga ile ngi ka ko suwa foi o pamu po eli ngi si ia ka ko suwa o mai e a foi e import ia pole a wina mai te tono New Zealand mai antu no mamau. A talaban tu le ia woli la ko mika, ma no mika e se te tango moa pasa leu. E before you be 36 mai California miwa mosa male ainga. E vai le fana ya a fana wa onga e tua e piki la to. O te fa pe ane ai. O asuia le ta ai gai la vai. Taluona tau mai Fia lo aiga O e tau le amana ia mai ta O pea o se pologa I le fatu aiga Taia i le fa logo o le faia vai ta E ui so alofa
fiti le tausi aina O sale ita uina oi O se fa fine no fontane Ua o la upele o la uma ataimane Pe ai se aea Ue fa apea maya Polo aiga le fa pogai E ui so alofa Ua o fili fili O le ato e foi Le tama savai Ato nuta Ua salatai So se se Ia fama galomai Ole avea Ma avega mama fa Lo alupe ua o agalega Ale mafai Ona outa wa aveina Ia faita teno no fo ilo aiga Sei e fai mai Ole aso manatu Pe ete no fo Pe aluma Iso alofa Ua o fili fili Ole ato e foi Le tama savai Uta Ua salata So se Ia fama galopar So se Ia fama galopar Leaving in sin. Where are we going again? The beach. Obviously, which beach? One that's close and not full of Ooh, I just found our matching hats. Nope. Okay, Safe Swim's got a green pin for Takapuna. Yup. Tide's good, lifeguards are on duty, and there's no wind. Let's go. Water quality, tides, lifeguards, weather. All pretty good reasons to check Safe Swim. Visit safeswim.org.nz or download the app today. Thanks to Auckland Council. Omega Cars, lua selau Cavendish Drive i Manukau. Po le telefoni o iwa lua fitu 5 tasi lua. Susu mai Manukau ne Omega Cars. Umalole keisi le Omega Cars. O e si la fia me e whaatino e mawhaiona e umia i so fale motu le lumanai. A whai fo i so fale motu, o e si la fia me whaiona whaatino ni isi o fuafuanga e whaonga equity o lo fale. A wane e misiere por kalame o le malu I fale, ia fiafi o soruru taitasi le se fulu e te aile whaa. O le a e si la fia ai au wala e mawhaiona e umia se fale motu le lumanai, ma au wala e whaonga equity o lo fale motu, e whaata wai se isi o fale, le por kalame o le malu I fale, ia fiafi o soruru o vaiaso taitasi se fulu e te aile whaa. Radio Samoa Tasilima Ivatolu Amo Radio Samoa Tasilima Ivatolu Amo Sa
Sifungabali e mai le to faias a fiu semo le to funga le de vaingo la woli e da wato se fulu mi to na tale le July tolu ma le pese wa fai waina faiva e tapua ia e ha e male manuia ia na wa e si le fia io kapaka ukali lo se si se faiva wa masi ia lo no inga e ale tulanga foi le ono le mawai ia le tulanga pe ona fa moe e tukta ya la tukta mawai se faiva e le nganta i faiva e le tai ya va pe foi faiva e le lau ele ya wa ele finka ko faiva i lunga va kia ole mo iva mala fa mi tu talo le July tolu e le sili le va mai pe ar ping singa tanto samo a tono le terminate samo o ko ka la kia ia yo nai le o si tia ia le ta wo le tanto ping sing ia mar ki so isa mo ia mar tuala
o le wala malama fai ule ni masina o mati te le lava o masina te tasi whai ai le si tanga o le tau o le pengisingi Malakiso ina e Samoa ia si kako whakatkani la wala vai o sfou ia o le vai aso muli fo i lea o a onga i nei New Zealand ia o le vai aso fo i lea pau i eile e seta o le ringtau sanga o le vai aso mua o le masino a Perila ia o le la amatolia le masino a Perila i le aso lu o le vai aso fou o le no winga lan tanto i Samoa ia kako whakatkani nga ia wai whaawitai o naele i o antu i antautou ia le panga ati ale wa matana faina to ai manto i nei New Zealand anto ai ma Australia ia ma le telo isi e tunu o lea o wa si ti e lunga le tau le pingsing ai o lo iela le tu la fono i lima teita i nai ia lea fo ia le fa tautinga lea ma le tulanga fo i silsila ia le malo i le taimi pe o ina ua mantua fa i titia ia le pingsing i Malakiso i tono New Zealand ia mai o lo fa pe mai fa mtalanga le tu tau tuai New Zealand has a national fuel plan lona winga e ile tantu tu la fono e sila ile ma lo pe ava pe ua uti le fa so le pensingi Malakiso tono New Zealand ia ma sa fa pe ona fa la uloina ia le nei ia fa moi po le nei fu fuanga e le civil defense ile tu sanga e lua felus fun malfa ia mai o lo o mai ai ni sio vainga ia ona sila ile ma lo o nisio whamtalanga o lo tusia ai o lo whape mai ai o le whaia lea o nisio tūlanga e whaai titi ai ia le tūlanga lea o le mo mia e tangata uma o le pengi singe pe o na tātou vevesi ai nei i lona tangata le walu i lunga ia mai ma whaifo o na sosoniantu ia le malo ina ia tau wha soa ai o le upu le wha mafa o le tau wha soa ai le o le tau fia lea o le toi maua ai o le pengisingi Malakiso i tutonu o New Zealand. Ia, mai o lo iei fo inisi o vaenga mwhai o le sila iai, ina ia fua ai le whao ngā ina o le pengisingi Malakiso i tutonu o le nei tro i se taimi ia a o wha le tonu mai ai lea le sapalai, e pei o nā tātou iai i le taimi nei. O le sia vaenga sila iai e a le malo, o i lantou e o antu fo i lele makua ka uku ana ko pengisingi. Ia o na o lola ia le store ia ai o ki uma ko i makako i le kaunka ala e o le ka ki o ar pumping sing ia o le meanga ka o le makapoko ma le lava le fa so ai ale lava le fa so o lono winga ia ua pau lava o ka ko ia a ola ina ia se swinga ma ua fa pe mai le fa mtalanga lea o le ai inga lea e ma e te tau i le malo na whai lo mai a mea o tātou o lea o le a whai le la sanga fo i lele tasi lua tolu wha ia mai o nisio me ma whai o le wha tino i lea lo le tūla fono lea o le wha tūlanga ina lea o i tūla e tatalai ia me i o pamu pensing pe au ina wa o le wha so le pensingi Malakiso i tutonu o New Zealand o mene ma whai o na whai le malo wha tūlanga i tūla e tatalai ia pamu pensingi ia ma le whai titia o i tūla, ia mai e ma whai foi ona te tala nei ta puni tai au. Se ka ko wha aukara i me re la ku pe a wha pelea ua ma kuala i kiki lewa sa palai o toi maua mai i antunu uia ngau sia le pensingi ma le Malakiso. E le ngatu i lea o le wha tūlanga ina lea o le maualunga e o iai le tau o le pensingi e wha tauina lea e tangata mai lea pumping sing ia nga i lea pumping sing o lono winga e mwhai ona whapea mai le malo ia o le so e na o le se lau tā la le tau o lau ping singi po le kiso e mwhai ona e whaatawina e le mwhai nga se lau kesi malakasi pe se lau kesi malelua nga se lau ka la ia e mwhai ona utu e lau tā walele so e le ngantai lea o le tau fia lea po le wha titia o le whaatawina leo le pengisingi ia i nātou ia kauku kongo containers ia mo meo whangpa o le sina vaenga mwhai ona silsila i ele man lo whaatulanga ina ia le tau o a kako pamu ia maleli miti fo i lele i pamu pengisingi ia i le whaingaru e ngaingangak o fia ni pamu whapena le wai tonu au kilani i sautere le temilne ia mi se la whatātou i au kilani o le mole meo le pamu pengisingi e leo toi whaingaru e ngaini tangata
lonowi faifona apantina le malo ma fai titia mai lea tulanga o fe au uma e ono tu inantu mo le mamanu le tudu ia o ngā ruenga lea le manu tauna fai lo mai lunga o le TV lunga o le leitio lunga o le newspaper lunga o le penga ta fai langi ina ia malama ma manga whangafa uma iei tangata uma ia wha silsilanga ia o nisila nao vaenga tau e ta tau o na tātou iloa ia ma tātou manga whangafa fo iei le nei vai tau o le io e whainga kā lewa iei ngi kako ia o ngora kau e whaile kau ara wari iei o ai a whai ngā koe kako whatana whantua le tō whai a tapu so ia o le uma na wanga ruenga na foiwa silsila ia na whala au o le tālu tolu ia ma le huso ia Terence Hankin le ma vuto mai kala stete a muia o kouri uso ngai kele so whangua i ngā ia kau leo kua i ka avale ai ngā whangu kore so whangua alu le ako Oh no Fiu e ta whono e tele la ngona mai Oh no Na whai titili mea ne e ngongolo mai Oh no Oh no E a fua mai maunga me sao whalongo ai E a fua mai fo I maunga le pule la o ai Ai a fua mai oe le bele mena o momo o ai E peo fisanga o le savili ma mea e tutupu ai Au le alofa, o lofa na o alofa nei A wai le ai na vases wa tu salilo la le nei Le la au tu tasi peo le funga a rasi Wama e ule matalasi o yo ta ua wa tasi O le wala fo ina lo manongi baby Wa tau sueni manu fe ai Fo le mili a wawango tolo la O mai le pongi sa wa tau ufi e ma fo le lei ma fala Na ofia tofo le matango fi e masalo ai wangalo sunga I le fai ngo fi a wa o wi le nei e ai le pelu mama ai e tu fa mata la ole tu mai Wala vai o pule oe la o bele pete musu A wa le fua e te lulu e le to e fua mai Le fua e te lulu e vale ai lo ulu Se savini angi mai e ta umai Oh no Se he posse te Nga o le kufi siri o le mawhau fau Pi ia mau ki a oe pou ke wha a kau kau O o mo o mia se fuala au O mai kalamanga se walu Se ko ai mangaku Whainga kawa e alu Ai ku umai o au O umi o le miki le mawhai o ngā whawhangu Ka ika wawa lea Fie maua o se ea Fie maua se suinga o lea Lo whawha a pea O lo au le lei ua a lea ma mika mikanga Pei o se mori ua susulu mai le ava Se whawhea o mai o oe le pele Pela pe masele Fai kikiri mahawa, kafi e se ai umaleanga E ku mangile lei, ka lela wasi sila I le kele o mase Lilo I le langi, mo se fe sosoangi E maua mai le kali pe ai afu ma e kangi Le ei se fai ngaka o ngā whamala malama Fai mai ti o alofa ngei, o alofa ngā Aia Se savini angi mai ta umai Oh no E whatala whatu I le amatanga fo I le nei vai aso I se whapoponga o talafou o le Radio Samoa. Momo atu I se vainga lata mai le taua I Iran, o whaero mai ripote le CNN o whaamarino ane I Iran, o le ama mawhala lato tariane, ini oso whainga e whaia e Amerika I no fuanga o le pawa I Iran, a walapata I ane fo I Tehran, a whai atu le mai le atu langa o lono winga, o le ama tua I whaaleanga ina le si o manga I lea I tu o le atunu.
O whaamtalanga na whaia Trump o tā wai, o le aia polo ia le pomuina o ia no fuanga, pe a whaia le tatalaina le Strait of Hormuz i te tono le whasefuru varu i tū la. O whaidole le fia o le pāremia o Israelu, i oso whainga Tehran i se no vaenga e no foia e tangata i le tu i sautere a ai o Arad i Israelu. Le whapena marinu ai tangata e to a valusfuru wha o isi e matua i tinga ina. O ta oi ripoti le whaidoa le fia o le United Kingdom i oso whainga Iran sa whaianga i le vasa intia i se no fuanga wha militeri mo Amerika ma le UK o lo iai. O fesiringi ai fo nisi, po le atonu le malosi o iai anga waa wha militeri o Tehran ma le mamao e mawhaio na o iai le whanaina o ana missiles po o a upenga whana mamao. O mea umai o lo tutupu, a o wha o peo na si itia le tau le suau ui le mai ai, o na wha aido ane Iran o le a tāpuni a pea le Strait of Hormuz. E ia isi li poti da tamai o tā wai o lo whatala noa nei, e Trump ma kia Starmer le Parlemia o Britannia, le mana onga o lo iai le toe fia tatala lea o le Strait of Hormuz. I Hawaii, pa mai walata i le piriona tala Amerika le tau mea whaalea ngaina i le stete, o na uwinga lolo wā le tau e mai se lava i ti munga ma mawhana lolo vai ai le tele o no fuanga i le motu o Oahu. E sidi e le tua se lau tolu sfulu tangata na lawe ina mai ia no fuanga, pe o na whamatalaina le kovana o Hawaii o Josh Green i le Hawaii News ma le BBC. Whaeroa le to tele o tangata na poloka i o lātou whale o no lolonga, ma wo whaeroa fo i wolongo ina le whale pae mo se whesosoani, o na se tasi le o lolonga o pito onga i le se tete tanu mai le luafe ma le whaa. O lo whatadia le asia o mea o whaale ngaina, a o lo lapta i a pea tangata i a whae tete mai se lava i le wheo i ta vale. O le maua nisi au mau i whae tū i o Hawaii, whaato awa aidea i se tūranga whaapea ua i ai le motu, e meise o popolenga i le whaatanoa tele, le Waiawa Dam, e ono pā maatiri lolo vai ai, no fuanga tua oi. I Sudan, o lo te ena i le amia le atu nuu whaamtalanga i whaapea o lātou, na whaatinoina se oswa inga i se wharamai tele, i le tu i se sifo le atu nuu e umia i le vaenga le Rapid Support Forces po le RSF. O whairoi ripote le BBC whaamtalanga mai le whaarurunga o le WHO, e whaapea e onos ful whaatangata au fieita mai tina maririu, i oso whainga ia, ma le toa valu se fulu iwa o lo manunua. Painoa le WHO walawa ia lea toto masaa, ma o te tau na whaamuta lua ia vesinga o toi titi tolu tau sanga o whaia pea. Pai mai le RSF, o se drone a le Amia Sudan, lea na awhia i le wharamai, i se asolo o whaamanatuai e le whaatuatuanga Mausalemi, le Festival of Aid. Taru mai lava a perila lua wherua tolu na amata i se inga nei, i le vahole militeri le atunu uma le RSF, o ni vaenga se lua sātutu whaatasi le lua wherua tasi. O si dia le se lauri masfuru wafe tangata ua maririu taru mai ia vesinga, ma le rata i le se furu 2 miliona o tangata ua ngai ese mai mo latou a inga, tusa le ua lata i le tasi vai tolu, o le whaitau au whai o tangata o le atunuu, whai mai malo au whaatasi o se mata upu telele nei, e whaatatau i tangata o le lalolangi. I Ausitalia, wa wala au nei le uni o tangata whainga renga i whela ua inga, i New South Wales i le whainga malo le stete, ia whaamuta loa le tongino o pāsese i au nanga tau whemalanga inga po o whela ua inga whala wai tele, au vai ai le tele o tangata ua tuu le whaonga ino ta vale o na o le taunga tā tele o le penisini. O le kiso i le temine iwa si lia le tolu tā lai le lita, wa whaata wai nisi vaenga o le atunuu, ai tai whapea fo ima le unleaded, ma ua vai ai le to tele o tangata ua whaonga au nanga whala wai tele tau whemalanga inga, e wheoa iai inga ruenga mai si fuafuanga. O le whina wale uni e whaapea te tauna whaiti tia tau pāsese pe lea i fo i se pāsese, mō sina teimi se ia toe mō se whaamama venga i le tau o le penisini. Sau no le Minister o Whala Inga John Graham, o le teminei o lo matua i tala whea ngai le pāsese o lo iai, ma o se isi sosoani lea mo le atunu whemaranga pe a whai popole le tau o le penisini. O le whaamtaranga ma le mālo o ta wai e le o ieni a whianga tele, i le awina mai o le sua uona o le tau i se sa e tūtonu. Wa mauni a fo i le Minister o Marosianga Chris Bowen, i le 9 News, e na o le ono mai le varus futasi o uta o le sua i Australia le ufa le au ngaina, talua na amata le taua i se sa e tūtonu.
Ma le tala muli whaino mai ni poti New Zealand, ia unanga tau tangata tā whawhau mai mo atu I le tunu, e tō tele tū risi mara awa siasi whawhau mahalo, o whaale au ngā ina whai ngā malanga I le tunu, o no bevesi I se sae tū tonu. O le unga leo se su enga na whaia, whailua ia le Tourism Export Council, li putia Radio New Zealand, 5% o tangata na tariane le su enga, o lātou whailua sa ia lātou tangata tā whawhau mai mo atu I le tunu, mai le United Kingdom ma Europa, ua whale au ngaina whai ngā malanga mō mati ma Aperila, o na whamai a lātou whamtalanga, e mafua ono whai ngā malanga sa fuafua e malanga ne ai, o whai titia hawa noa. O isi po I whai ngā malanga e ui ane I no fuanga I sa sae tūtu tonu, o lo oa awhia I ve singa I sa sae tūtu tonu. Pai mai rea unanga tau tūrisi e leo se tala le leilea mo New Zealand, e wha moe ono yeini si hawa noa e adia e mai tūrisi, ma le awa siasi mai kānata ma Amerika, mai isi atunu e ono fia malanga mai I New Zealand, ta ua telefoi le wha wau peo le wha whairua I New Zealand, o tangata siasi wha wau malo. Whai mai le ofisa o tūrisi o le malo si o so o tanga ma pā anga wha wau malo, I tūtau whiwhatu o inga o le kilea, e wha mautino ai e maua nisi fiso soani I ia au o nanga. Tala ia le Radio Samoa mo le nei aso. Now, whawhungala tino o I se whawhungara o tātou tala I vai whanua o le rewhaenga o leso. Mai tino o le Pasifika malolangi peo na whungara tule ama tāperina e le whalatua ia Miriam ala la toa pomare. La pwiono toi mo wantu se isi ona au nātu I le tulai wha e le a whiawhinei e multi rei wha tala whantu I mātua. E langa tai leo le malu awa tāwalele nanga I atu e piki le whana wa onga I le tuwa I a onga. I le rei fo I a sunga fua ma lo tamai tio ame o tau. E a mai lea onga le rei aso sa e a onga po le sa e no fo I le fale. Ia, le rei wha mau le lo fuspa tono le tāwale tono I le fale. Sui o fua onga whaisina koma. Ia ma whaisina mea ai ona e toe a ngai e le whaiau mea onga. E mso soni rai o mātua. Ta pena le fale te wipu. Fa e ngau le tanga mea vacuum le fale ia a whai o nei isi la au I whafo I le tō mutia ia la meki rea lue salu le mukianga o ia la wala ia le lei o le vainga nei le tātou tala o le tau mo langa ianto le poana nei ma lea so antai amo au ki lani ma Samoa o le so o le whamele o fisalava ai tau e ono ieina I wanga e ono mamafa tele I le tū I mātū o le Harbour Bridge. E ma o le whapela o na kilia mai leanga I antu leile fiafiana nei. So really angi mai I le tū I sasae I le nei a songa fua. E ui lea, whaisi vevela o le so, lusu ma le ono tikeri, ea le ma whanawhana o le nei a songa fua mo au kilani, o lona manu I le poana nei sifulu ma le wha tikeri, e le wha moe o le angoto le la I le afo le fitu I le poana nei. O le venga mola so antai au e o soane le lai le lusfulu ono miliu te ai le fitu I le tai au. Fa mei o le a wole so antai au. E me ono yeina I wanga I tūru va solo I teimi o le a woli. Ma te lele le tū I mantu o le Harbour Bridge. Sa viliangi mai le tū I sa e mai ma losi ma tō whatau tau. I no whanga ta lai teimi o le a woli a tai au. Talo whantu e loa le malo le tātou tru I Samoa lau mafuto mai lunga o le tātou wala leo le tasi o ono tesi ma le tasi whamo I so se pi tonu lava o Samoa ma lo le o le sai ma lo le wha ma losi wha ma lo antui foi I le whana wa o nau tu wa onga o le ria songa fua o le vainga nei le tala o le tau mo Samoa I le so winga o le tau o au se sua sa vili o le matau polu o lo ufi tia I pea Samoa mai au mea au manai timu e a fia I le anturu I ni siu taimi. A o le tala fia e le o yeise fautuanga po se lamtainga o wha malo sia mo laufono umo Samoa. E le aise fautuanga po se lamtainga o wha malo sia mo laufono umo Samoa. O le veng mo la soe a wo ma timu tolu va solai e feo lolo wha solo ina mamafa I nisi o vaenga wha pena I wila ma whai tili. O le venga mo le aso ante amo Samoa o le ale lei winga o le tau se ia vanga na ai ia nei timu pupu.
O le tulanga nai pio ni ai winga o le tau le riva hengo le awoli. O le sungafua le ria so lusu mantolu. O le rima siro mati lua filuono fa talo fa antuai. Ia Selina Siosi, Serena Siosi, Rachel Sifa. Ewa before ia la kamaleo DJ Big K. Ia pole sunga ia Mikale Mapitome le riva hengo le awoli. Ile tanto polo kalame. Moi votu amo. Oh no Samoa wai la le basa la le oi inu ole basa.
Vivianga o le rivaenga o lea woli mai a wino ina o sfulma le ona milu tele wa tele le intulai tolu tantu wa sisia tu le tautu mala o nanga le sunga ia Victor Malata World and Auto Limited ia wa sefa mama avenga mo tantu so le alu lunga le kawo ping singire wa yai le ni masina o mati fa talo fa toi Victor le ia woli ma lo galu ma lo le foi ya patalo faktu madanga nga falwalo ya tunga foi tunga mua tu foi ni tula le uli ma lo sai ma lo fe fama lo sia to ya lo fa tunga ta po isa mo ta malawa o fe la go e mafuta me dunga ta vale no banga venga ma lo la tau ya to da tu te tau foi fama lo Victor ya o le te vai tu fa foi mo ya o le asa la pi ka Paulo mai li si vai ngale o mai li tau ya to yo ta ko fe kusaka ko le te ko wa mai ma ko ngi te la ko ru ngai kim wa ya alika ya wa ko ya ma ngai ka sur ma lo sila mai savid ya ulang ngai ge ya so mari wa ko pe ka ko ru ngai kim ya ma lo la ke ko ma lo si mo ko ngi asu ai ya elegante wala tu la tena mai ala so ngafua ya wala mlam fa fo le ding ma sina fa pengil vas fo ya le wontan tu sa ni mole se David ya sa le lava tulata vai tato ya mole seta ya arape wangi fuanga wala ya so ke wa pisi ke mi le lava ngi amalo ka vali fa yo fuanga ke mi ngi vai pagi si me fa le kong sui pa ro ka vale ke ya si fo ye ke ka fao ya po fe lava fuanga ke fia ro ya ke mi le lava ngi me ro ka vale sa ki vai umba so u so ke mo ma ka vale mori ya wala sa ngre mo tato dunga tato wala le ling manu fa tanga tale tau le ping singi markiso le wai le vai tau ya au mai se tato li poti masina fa mama venga na mo tanto wa Victor mai le tanto tu ya wa foi le sile fie sa mo ke lo fa ke le yama ko fa bol mo ya ha sai la fa ngabo mo makso no ya o le tanto pe sin livata do tolu ta la su lua sene perka kotiso le wa lua ta la ba fa ngai ngalo ai por ka taxi por ka o le airport e sai ton tato fa lo ava pe le wai sau app ya o le nga i tato app e ki kanga o ki dikki mai lo lunga ka ko fa lo ngai sau lunga ya mari ka ko ping si mai ka ko kiso ka mai ka ko le ka ko te kamba en bo fa wo tro ta varia ma so ya ai fa mata to si itanga va ai lo swa fa mata no me tinu fa ta tinu ki ku so mon sound ya ang ba ala pesi ko ina sa tu pa tomorrow ta ya ma so ya ole swa fa man malo le ya so ya pa ta ko man malo ko mata to va ta tawa bika ole fa mon ina mata to va ta tawa usulo ta varia pa to mo ina ma to pamu ngata folero con kesi ole LPG sai to vi fio lo suri va ta la di sene avanto le anga po pare tonu ko con kesi ya sama do wato de sai na pa to mo pe sai bana vi fio to pa se pare tonu to ya asi man mato a pare sunia o mato to a tusi ta sigi matolo sta maki god ya tulata vai ta to ya mole eseta ya wa mo wanga o la ya se timile la manete su mai manguele ile pisi ya saki vai ngomolo ta vale la upe pale wo for full service ya fatino ya mato pok malava no ya mato falsini ali fi mato ta vale se mo lunga lava o le lift pu pas toko reflex o freo ngata fole mo tato lowing o tato spoka e tato scanner ya nga scanner fale tono lo ta vale o moli so mala wa test ko la ngana mato scanner e foi mato na mato ta vale fa tau ava pe ko so ya sa ta vale ya kasi mai foi mato fa ta vale tele male ya non vai so mato ta vale ya sai ro feeling ta vale fo ta vale tuai mato SUV mata vale lu ile pau pota so ta vale ivi ya le fo tau ko America ko ka vale ivi e ko fa ka o ke le ka ko me so ka vale ivi pota so ta vale pau mato fo le ta to pick up fo venture Hilux Nissan
umana teu whamatongo fia ia le se meke poe sau whatau turoa umana lefi pu pas loko pala po umanto iai e se me whale tonu ka hapenga kau fia ake sau sai sa mo awa pengi si tūlangi matua rei lunga matua ka wale whatau po kisi siki mek sau lava oe piki il mako whale mek ke siki mek e maana ia teu ia lo ka wale whatau so ino ta wale tuai ratu so ta wale fau palawa me te suma ima oe o le sene tolu masinga rau pensi me paraiso ka wale ile matua whata wale ia pete vili me fo il matua numero ore o iwa rupi tu wha to luaro o Moses o Sani o maso wharpau i nei lava i Otara o le tasi kitu suru a Petro Otara pa ufou pa tuaisi ki nei akua Moses Ta'avale lava a wha Petro Motinoa a maruk Ta'avale a wha pikausa o siki nei kini a mato na le lua sultala i le rasulunga mato finance o le me maasani lava awa ni ngalo lau lai sene i wala o tolu maasingora bank statement a paraiso siki nei kini a mato a tau tato o loa e feita tuna ita to tamo masani a ke pole ke o fa pe o ka ke a e si tu fa pe na ale la rota tando mai foi na uso ho samo pol fa mama venga mo e si pa fa lu ta vale furile me we la ina ma to bota to pa umbakta to bota to fo willi to tasi to lu to lima nga ngo to fitu o le nexus mai si foi pen i lunga to sanga fa to sanga tsanga ina ia vidi men ma to numero o le oiva lu fitasi to lu to o o se so sari e fete su mai foi i le tasi fitu suru a Petro Otara ia polunga por makua website por makua Facebook ia e te apalai mai lunga matu Ta'avale fa tera fonga bua mora no Mara ki telenga luenga tutoe o le neia sunga fuola sunga ia Victor wa vela voia ma funga tamu molida o le tautomala udanga le Tire World and Auto Limited i ona la lai lua e o Tara i le rivaengo le aso wa la wale tautoe ina o lo taupa ia ma lo o tō mamalu e ala maile le tātou whale pengi singi o le whangkisi e mawa i ngai le pamping singi o le whale insinia mi se ile isi la le su iai pa o lau ta vale ma whai u mai mea ngā weo la lineman ma le wha sa ui nau pau ma isi tūlanga umana lua fi tasi tolu o numero telefoni wala au iei te mawantu ele sunga nei a Victor ma talawanti a so fantasi Maureen tu Filimala inga i nā West Valley i utai Ameriko le mau tala fa mai o nei lolo vai stasio motu i tonu o le state o Hawaii talo si ele o whai nei niso le malo le tātou utoro ia fo i lolonga i pe o nā tā ua mai li poti mai atoro o le Pasifika ma le laulang le ana au dātu le tulai tolu o la mwheo le toi whafunga i le tulai wha e le afi nei wha malo antu mātua ma le whana wa o ngā lela tātou wanga i atu moli o tau i a inga olo o wha muri mai o lewa lusifu tolu ma la whamiru tau te ne le tula e tolu Talo fa Samoa wa ule ne yo kasu tialu a wale sui ale ngila wa ule kio a eva mai ina se fudu lima iva kolu Amo Radio Samoa Vevela Heat it up when it's drop. Heat it up when it's drop. Heat it up, get it up, keep it up there. Heat it up, get it up, keep it up there. Heat it up, get it up, keep it up there. Heat it up, get it up, keep it up there. Heat it up, get it up, keep it up there. Heat it up, get it up, keep it up there. Heat it up, get it up, keep it up there. Heat it up, get it up, keep it up there. They get like you got a girl, me oh my. They got a girl, hold a hero down the bayou. They see Vaughn, the sweetest one, me oh my. Son of a gun, we'll have big fun on the bayou. They put dogs, found in dogs, the place is buzzing. The king from come to see Vaughn by the dozen. Dressed in style, they go walk wild, me oh my. Son of a gun, we'll have big fun on the bayou. Jambalaya, crawfish pie, filet gumbo. For tonight
Okay. You see, right about now, we finna take it way back. We got light rams in the building. Wait now, bada boom, bada bing, that stories of tone, commentator. Too good, no control, I'm a simulator. 651 lion, this collaborator. Someone left hook, coming to Manila. Eastside, P-Town, 5024, click. Creekside, shout out to my brotherhood, I'm homesick. But you know this, you got me singing la la la, ta ta la la la. You so good. I know you fancy a man that is so magnetizing. So fancy with that hook. He got me in the feelings in the morning. Be with you controlling. Glamour is eye catching me, girl, I'm falling. But it's stalling. Still got me singing ta la la ta ta la la la. Boom, boom, you feel like you on a regular. The way your beauty stands out, me telling ya. Woman, those eyes got the fuse all over your face. Sticking your body language, cause they feeling the same. I'm too tight to closer. Pick up the vibes for me, see. Put out the fires, getting hotter up in here. We can't cooperate, come on, you can't disappear. Oh no, nobody's in the chance, it's a right cause you are mine. One and only one in the area. Where no lion, watch it.
Lela susuluma sulumiai Ayo folinga ata sineva ai O tatawa tuile sunei avec oi fai muse Suine yongana tunei sunga ilula lele E o fai oi manga sala ose abenga uga mama Ilata uma futanga Chilo tanga taipeni na etele ne te mane ese oile pelele mabaina ese Oe ola uma siofo Ya so fai so Sungai au maya yelo noto Ileti ofo ile poto Oe ola uma siofo Ya so fai so Se uana nau ia ile noto Lau ile tu sape fale o Miliona fetu Sulu ese Asilava o ile bele Winga tsa afia Beyo setu Faina jana materia Bela ngona pefa tukumai Ia so mawona ulo uono sa'i Mafa atali tali se umali maya oyo la umani Lo ma amora oyo wa umai yo ulangona Leito foto fongo manemo fa au so songa Luloto yo mana o totoe Te faya mo it's to be fine ta e fai mo fiena o yo oyo la umasi ufo Ya so fai so Sungai au maya yelo noto Fo ile poto Oe ola umasiofo Ya so fai somo Se uana unau ia ile loto Lau ia tu sape fale opo Lo masiofo Lo masiofo Lo masiofo Lo fale na ua e matino Le fifa ya luma o uso Le ne ya lo fasa awina mailunga Oe ola wangel Baby, it's a baya tu wana ola, vol masio fofa del belero sione yanga, ole masina ole fetua susulu manaya ole kitara malio oe of the fatu saina, ole se vai malu o sa wa tu fantasita wa ia yesu bebe se fifia o angelu a wala no fa wa mo personality alone light up the room, just one kiss alone that make me a go boom. Oe ola umasiofo Ya so fai so Sungai au maya yelo noto Ileti ofo ile poto Oe ola umasiofo Ya so fai so Se uana unau ia ile noto Lau iwe tu sape fale o Lo masiofo Lo masiofo Lo masiofo lo fale na ua e matino Le fifa ya ma uso Le ne ya lo fasa awina mailunga Oe ola wangelu le te fa aluaina Wa vivianga sui fe filoi le riva ngola woli moli en tuile fana wa ngai ai ngolo fa mubai le dia woli la so ngafua le wa tue luse fulu mala tasi minute ona tale o le July fan tale fa u dan tu tanto tala mai en tro le Pasifika male la no langi o sui le no fo fa tasi mele fionga yali anto so via mal por kalambe o le nga ngai fo faiva va tale fa tu ya Christina tadu wa samala inga e dai mele pone au seta lia le ganto i leo fia longo leon tala va sigi Tumali ya kopo si vale pasisa o le mahutumaina i Westminster i California i Amerika. Ja, talo siasa mauale avado fo i sila ma e mai moi. I ta longa o le fai ngole vea sa se ma vai tu nei. Michelle Val tam sangaleo Super Rugby Pacific. Ja, to ai fo i mala tanto tam sangaleo le kapiliki po le NRL. Le na fa tu te il fai ngole vea sa se ma vai tu nei. Ja, kako makamaila le ka longa nga mo fai wa mo fai le ta longa le stofi le vale o le Raiders. Ja, maar le Bulldogs, fai swing taal ta longa le da. Ja, mai fio lo foi le aula ve en fa mlu ali ai le vai solo no ton. Ta lo na fa nga solo tam sanga le na le dei fo itu sanga. Ole ngol ta longa mar ma lo le Bulldogs le Raiders ja ai is full maar fai le se fullu.
e le wha unga le version le stofi le version se vai tu nei o na o mai ila ia le ta longa lona lua o le wha unga le version le na tau ia le Roosters ma le Panthers soli o le saule o saule Panthers pe ia le watu lanta i le sa i linga champin i le kau whaile le iuma kanga uma sui antu le tanganta i ton soli e pe ia ka karanga amaka mai el ka longa le unga le ta longa Roosters Mantua dai le walu waila kwa mo Daily Jerry Evans le sa kapiteni o le awa le Sea Eagles Manly Sea Eagles ai le ye se vanon tu ye le afu o le Panthers ai o le talonga Roosters e fa o le Panthers e fa se fulu o le talonga muli le Police for Riley fa malu lua tu ai ma fa malia tu ai le awa le Melbourne Storm Elena al fast full minuto le talonga e valus full minuto le talonga ole unga le talonga o le Storm se full mo le fa o le Broncos e se full mo le valu 9 to te sila fia o le au champini mal tau sangan tene e fa le ango kele le afa mua kuso le afa mua ngai kau koringi rengi a le afa muli da ia e su e lo ma manto ai ia o le unga la na o le talonga o le Knights mo le Warriors Talonga mua le Warriors wa malanga tu ai Australia. O le na mawai le lan tu marmalo i le Knights. Warriors tolu se fulu ma le valu, o le Knights se fulu ma le lua. Talonga muli le aso to le ai o le talonga le aso na i o le afo i Sharks ma le Dolphins soli. E sirko inga whinga lenga sasai e tapu ai video ma lanto au. Ia le awari Sharks, o le unga Sharks se fulu. Dolphins e tolu se fulu ma le valu. Ma le talonga le polasto na i o le la piki ma le West Tigers la vevea umai ia le fesi ma le afa a le aule a le afo a le West Tigers la vea i le sunga ia Jerome Luai ia ma le lia dui te mineifa mai pe ma le fava yesu e ono a le toita ano e le sunga ia Jerome Luai ona o se maruanga i le ona tuli o le lia dui o le hamstring o lona winga e fai fo yasi fa umi o tau fatia ia le faina o le da fo i maso o lona tino i unga o le talonga sa valia kwa i rumale awa le o la Charles Mitchell le la piki lua se fulu West Tigers se fulu ma le ono o le isi talonga ma ta ina o le talonga le na fai le va o le foi o le Dragons ma le Eels ua fiu le Dragons e tau ma fai atu ia pita ian fai a stele o lanto me se o le sola i le Eels i le male manu maloi ai e tolu se fulu i le lua se fulu ma le talong muli le fia nafi o le na ta alo ai le Titans ma le awa le Cowboys le li o tau malolo manu maloi ai e tolu se fulu i le se fulu ma le ono o tanto talonga ia i le vea son se vea tu nei le na fia i le fai ngolo vea so Waratahs ma le Blues ma li eli Waratahs Fio lolo alta po inga le pepe malana au le na manu malo ai e tolu sfuma lima i le lua se fulu Moana Pasifika fio lolo lantu tam fai e le futau inga le mala Crusaders Moana Pasifika lus sfuma tasi Crusaders e lima se fulu Drua e le maruia lana ta longa le mala Reds Drua e ono Reds e lus fulu male tasi Brumbies mala Chiefs toi fa ma mulu antulava ia le manu malo wa i lima ai o le talonga Brumbies e tolu Chiefs e lua se fulu ma le fa ma le talonga a le Hurricanes ma le Highlanders o le na lami e le awa le Hurricanes i ai e lima se fulu i le fitu a le Highlanders o a tātou talonga lana e pei o na mainta wina e le whaiunga o le na viasu o le antama fai atu le vai aso na fitu le o tamasanga o le Super Rugby o le vai aso na fa mo le tamasanga lea o le NRL te leilo po i le au nanta po i e po i le au ngaka po i o au uma Australia ia malaua tasi e New Zealand talo si o nau taunu ma le manuia whanau ma mantua ma amtawale i maunta malawa o le rai whaatali mai eina i mantua a wafo le anga i antua whanau i le whali
Just think a minute. It could change everything. Think a minute. Do you know anyone who enjoys living in a rundown house with a leaky roof? Probably not. That's why we regularly clean and fix what's broken. Because our house is where we live. You know, your body is your house. In fact, from the day you're born until the day you die, you're housebound. You live in your body 24 hours a day, every day of your life. So how well do you maintain your life's house? How well you take care of your body will greatly affect how well you can live your life. All your dreams and plans for your family, as well as your job and career, are going to depend greatly on whether you're even healthy enough to enjoy them. Someone said, your body is the baggage you must carry through life. The more excess baggage, the shorter the trip. And it's less fun, too. In a way, we need to take care of our body like a farmer takes care of his land. He invests in all kinds of machines, seed, fertilizer, irrigation, and hired workers. He understands and obeys the laws of nature, planting at the right time, rotating crops and resting a field, and finally harvesting the crop. Because he knows if he doesn't invest in his land, he'll lose it, and all his money. You know, these same laws of planting and harvesting must be followed if we want to take care of our body. The first law is cultivating, since at first the ground is hard and not ready for planting. No farmer would waste good seed on bad soil. It must first be prepared by plowing, so it can be ready to produce a crop. Yet many of us let our bodies settle down into a condition of being stiff and unresponsive. So then we get old before our time. So just like a farmer plows his land, we need to exercise our body to keep it responsive and ready to produce for us. Use it or lose it. A wise man said, if you want to live, you must walk. If you want to live long, you must run. So are you exercising and taking care of your body that your Creator amazingly designed and made for you? If you've wrongly neglected or even abused your body, why not ask Jesus to forgive you today? Then ask Him to help you start changing.
by disciplining yourself to take care of your body so it can take care of you for life. Just think a minute. Sufongmali ala utolovo e whakasa mai le peninsula I tāra tū le rivainga o le Aoli. Ma le vi ngana o le tua o mai ia o tau e tolu ngā tui le polkalame o le Think Committed. Mo e ma mai tātou umalawa I le rivainga o le aso. O le ato mousa isi whaapoponga e le teimi masani e le aso a tai au. All I hear is Radio Samoa, Radio Samoa, Radio Samoa. Tolu amo. Oa tau mga tui nama se tu tumo e sa mo ele rea sunga fua la se ngana wale tu tamali ele tātou maftanga I e poto ala tu tai e le tengi sasi e lana vai te te tu le tuolo tu soi fumalo mātu wola I le aso a ta au toi filo iai lunga o pēa mga nuanu le ea so pena mai sa o le fionga iali a tau sa vema le proklame o le nganga I fo faiva pēa mai a tātou tala mai le Pasifika ma le larolangi I le tau le wha e le a fia videi e maru I tele la singa o toi tātou filo iai le lofa malanga le leo le tua le aso a tai au. Tolo tolo ipa tautu, male pe
isula mai molino le tai tu pito ia pia si o utaula manaya e fe pula fi mai le sau o ata uma o fetu o le lani e sulungi ia umasia uhani a o masa bali bali le masina se Yesu solo ia samo no uatulu se ifai mafia fianga ieva atene matama Olo sisi vai ma pepese